Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Om Swastiastu, Salam, Namo Buddhaya. Apa kabar kawan-kawan? Nah, ini lama nggak ngupload video nyeleneh. Bawaan. Sambil menikmati sisa-sisa buka puasa tadi. Ini kali ini kita akan mencoba gimana ya, tantangan apa gimana, terus rasa penasaran kita. Terlebih tadi Mas Kopral melihat channel YouTube dimana itu salah satunya pembuktian suara-suara di dalam kubur. Nah itu kan, mohon maaf, itu kan ada di luar bulan Ramadan ya. Nah karena ini di bulan Ramadan, terus kita juga pengen membuktikan yang katanya di bulan yang suci ini semua setan dibelenggu, terus mohon maaf, siksa kubur apakah yang lainnya dan sejenisnya itu akan ditiadakan kan katanya gitu. Nah dengan diliburkan sekolah lockdown. Nah dengan rasa penasaran itu kita akan mencoba malam ini juga. Ini malam ketiga bulan Ramadan. Kita akan mencoba apakah ada suara-suara yang kami tunggu-tunggu ya. Nanti apakah terbukti terdeteksi suara-suara itu. Nah, langsung saja yuk kita saksikan video yang selanjutnya ya. Kita tambah satu kawan raketa, kita mulai berjalan ke makam dan nanti akan ketemu apa, tonton terus. Ya ini sudah sampai di bibir makam. Nah, sebentar nanti saya nyalakan flashnya. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Oh, deg-degan. Wis kaya orang jatuh cinta. Ini sudah memasuki makam. Gimana? Nanti Menurutmu ndi, Pak? Lampu ya. Kebetulan ini banyak pencerahan, banyak cahaya lampu. Ini abi. Kita akan tanam di sini. Sebentar. Kita matikan datanya dulu. Ya, itu. Plastik itu. Kita on kan mulai sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Sudah on. Kita matikan. Iya. Kita tinggal. Oke, nanti kita lanjut lagi. Kita
close dulu, kita pause dulu. Ya, udah akan ambil. Ya, sudah Sudah. berjalan sekitar 4 sampai 5 menit sampai ya. 5 menit. Kita tanam tadi, sekarang kita Ambil. mau ambil. Oke, ditunggu kelanjutannya. Yuk. Mari, yuk. Ikuti kakek. Entarmu patenan woy. Perjalanan masuk ke makam, lingkungan makam untuk mengambil HP yang kita tanam tadi. Gini. Di mana tadi? Ya ini. Amit-amit, Mbah. Kok kanji kuwi kok ono. Kita matikan, nanti kita pulang di rumah 6 menit 30 detik. Oke. Suara 01 nanti ya. Kita buka di rumah. Tutup lagi, Mas. Sudah. Rapi. Alat. Deg-degan. Lumayan. Deg-degan mergo Jalan kakinya agak jauh. Ya, kita waduh, korban. korban. Ora ngomongin mau tuh, Pak. Oke, kita sudah sampai rumah. Kita akan mencoba mendengarkan hasil tadi. Ada. Jadi apakah ada istilahnya apa? Suara-suara yang membuat kita penasaran. Apakah diliburkan? Nah, Karena ini bulan Ramadan. Mungkin nanti buat kawan-kawan nanti suara ini saya transfer langsung saja ya, biar suaranya nanti makin jelas. Suara ini sudah on. Kita matikan komputer lewat itu. Lewat HP nanti langsung. Bismillah. tinjak dah, Mas.
Ya kawan, demikian tadi sebuah video dari kita, cukup mendebarkan hati juga. Dakdik dukder, dakdik dukder. Karena kita yang praktek berangkat ke sana, ngerenggos juga karena perjalanannya sampai kakinya kena pengorbanan. Nah, kembali lagi terserah kepada kawan-kawan untuk mensikapinya. Yang jelas tadi kita sama ke sana, terus HP saya tadi juga saya tanamkan, kita tanamkan. sekitar Kita Magong. tinggal sekitar 5 menit kurang lebih tadi. 6 menit. Dan alhasil juga mendapatkan suara-suara, itu suara siksa kubur, entah itu siksa apa-apa. Kita tidak berani menjustis karena itu mutlak milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi untuk kawan-kawan YouTuber, mohon maaf apabila ada wah ini menyamai-nyamai, itu tidak bukan berarti menyamai jenengan, karena ini kita Penasaran. malam Ramadan kan. Apakah ada yang seperti itu? Ternyata titut. Oke, cukup sekian dari kami. The Kami juga akan subscriber you meneruskan dialed kegiatan cannot be kita. connected for the moment. Itu jaga Please malam withdraw later. Kita mengamankan kondusif di desa kita. lingkungan. Cukup sekian. Bila taufiq ya, kurang dan lebihnya mohon maaf. Bila taufiq ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jempol kecepet. Tetap di channel Lewi. Ya. Oh, iya.